Kardop Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponita Israel along Rat Kachesong ing Samselang Israel adit aphur kimo penta kaike rat kacharvo saipen rat sorkar kachari alon kavi non let hot sitami sorkar ajakongta Supreme Court ajakongpen ke pachingbar damji mati kangsai kangchap aron kelar dunji pu aputhak rat kachesong thorpa Sorkar pen kedeng pon aron kimi kaselam jipura ke kroikre aratatum sorkar penta bangso aron ke pangni vek jipura aphi kachirui redet ajok rat kachesong an sosesi ingdang bomlu Halapu Israel adet along beha bepar arong sopi Tel Aviv along suri pharo sose aratatum chingrom si rong sopi tovar bithe arja pon thip anpin Lasila puson angdeng lang pon bom lang pulotangte Israel adet along kachesong kang tonteji angring si dopon bom lang News Desk Report, Karbi Anglong News. Mukro along apran kedam jui, bidya sing lekhe achor, sangpi basapi timungpi asarpi asar bura ahem cekat jui. Kedam tang November achiklo suri hini raingkora hini aningkan mukro along alam ki ahut apran kedam jui bidya sing lekhe achor sangpi basapi timungpi kopi koson aning kache the kavi pen loni karlitang bidya sing lekhe arong along dodon thek thelo pupen hormu hortar anchi sik chedang ponsi asar pi asar bura atuma hem ansi chedodon popupen jaluk langteng lekhe arong pen chetereklo Lason si alang lidak pen kebar popu ahut karlitang bidya sing lekhe asar pi asar bura atum ke khang dona hut sitami kroikre thip pensi barjuilo Lason si karlitang bidya sing lekhe achor sangpi basa piti mungpi pen nange thandun atengke alang liate pohayak kleng mate karlitang bidya sing lekhe aega kleng abang kangton kang thila pen thornon damnon pusi kipu laso aning kaching samse apotsi dak dodon thek thelo pupen lamthe chepaklang ponlo Kami nang cindung di mati. Ini tu mi thang se cuci nilo. Ani bang tu mani la sotang ka poisa join ni hedi. Ini pan bang ekdom nang cek gar nang ku biar jalu jo. Nang thak kon pi nang pi pon pi nang nuwet cholun sonja he. Kai than ti nang pa dolong delo ni pan he. Kai te hedi. Damo pilot tung jane pan pu he. Damo min hang damo buling bono. Nang pinan ka pre ki doim pan si sedang po pro ke. Lo ni pan ni pan pu he. Asin ni bang tan ni oi pi kan lo. Do ni tu hedi ning choyat hi he. Tang te nang li tung Jadi kalau soalที่ไหนปุ๊บแบบกุมารบางแล้วหรือเปล่า Kumar lo nang thar ba. Latum snai pu. Bang madu tan pudung dang abe he. Latum man chot nai pu ki. Nah, pulite nonang li ninge chet the mati la daga rong pen dam pu bai la soalam Hilang lo do ma de dil hilang pen lo ni bang ki. Ning sam se de lo ning arong de lo. Ase ko nama ni ninge klardin si do dam po. Ase ni li bang hedi. Ha ni li pa ni li po tum aking risi do dun ko lo. Hada mane hada kening cek bang abe lo mati. Aku bang abe lo mati. Dadak la nang hon pon bang du person ke ni ta do dun thek ko he. Inke hemisi amuni tum sina ching hon hedi rong si bang ki thang ta pu thai be he. Rong sor tum phan bang ki pu thai be. Ta ching hon du no o. Sani la Hemisi amuni tum bang si kinelo indu dahi mi he antum han ku pe hedi hemisi kustami he an ne patang ponet ini kita ni dahi ni ki chok chi join ni pe so join ni pe sini li bang taning oi lak si ki dam po tang te nang li bang ke daga rong pen dam mati la pu bang ve pin khang yam kali la so nai kali ni li bang ke mentuni pen ki bang ji ni li ta he bang ji lang vi pin po pu ki ni li ta mathat thi he bang ji Asi hemsi chubonga join ni lo mati ning choi join ni lo mati ini pen ini lita dam di mati ning choi join ni lo ning arlo aklong bena lami madu tang chini di mati te sini na julang ngi phat non ni long sa bang ke sa ji bon dang ke lo mo lum pen staning kan hita pleng pe lang ante ramoni kan si pleng bang bang du de bang dak nang ni bang ko apa si ko ane palon nang ji apa bang di parmen anda bang wang ji Ni kita bang wipin po pu oh kalau ni bang ji oh la sini di bang mata bang ke no ni kan pleng bedal lam jata chupan nang di ni kan si pleng te nei duk nei salam thang na chipul he ni le tum ta chi lang dam mati ni kan si pleng te nei duk nang ji ni phanta deng sim pot pen si nang pu mati ahila kaman ta mon di lo bang than et lo mati heli pen ta so pinang so pa pen nang duk nang pula sin duk det le ni hok do ling dam ni ta phata tum ta ni ngarong Aduya hoya puthak Assam pen Arunachal angbong kachingwai kepadupon. Guwahati along Assam lapen Arunachal Pradesh Minister pen ake hai saipu atum pangkang ponsi kache tonte aduya hoy aputhak kachingki kachingwai peduponlu.
Hini ni hang ni rep state angbong kadik dak sai adui ahoy alam ki kai ki nang ki thir thip a pharmacy Assam lapen Arunachal Pradesh pen nang ka che toy dun abang phuatum angbong chingki chingbai ponlu Guwahati arong sopi Assam Administrative Staff College along si Minister lapen sai phuatum mai ingni ponlu News Desk Report Karbi Anglong News Volunteer Ravanteron Arong along PMH YG Ahem so Dwarbagori Constituency VDC Chairman Sarkoi Rongphar Arideng Pen Phita Kangtipon Thereponi Phaingkora Nerkep Arni Lakhaingkora Trok Dwarbagori Constituency Parlo Volunteer Ravanteron Arong along PMH YG Ahem so Dwarbagori Constituency VDC Chairman Sarkoi Rongphar Arideng Pen Phita Ingtiponlo Labangso phita kang tipon along Nili Block Gram Sevok Mondor terang pen mai charipon lapen alohia man pen kachetong dun Dwarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar VDC members Protima Rongphar P Nili Block Engineer Harsing Ingling Sartheteron Polling Secretary President atum chetong dun lapen ke lapu labangso PMA YGI hemso ke kiduk hektik atum aphansi panong pi lasi jeklo John Thompli angbong ke patang dabji aphansi bor ipon popusi VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen ningjepon Laben ke labangso amount laki 1,30,000 ando puta than pachini pon. Kaziranga pen risaning ti Karbi Anglong News. Lesson kali mane aronate inke aronate inke beneficiary mithang se jodne. Sitame beneficiary atum mangke lesson loje ajha ka beneficiary atum ke nang rot sigi churi dai phada kisungdo. Bali tingiri dai phada kisungdo. Nasa ate kiduk lak tum apan kipia ahem benang mati. Ako sila solong sila bangke ho ajha dem ke department du rabdun. Ako department du ka duty lo. La tum ke je contract bola ma ilu. Ante la tum ke la sohem ke patang bek na koi ke. Ante la tum ka duty lo. Lakhaingkora phonilip MSC constituency ke parlo koilamati ahawar along men tomon arbi ke thea hut herai ke klopen ongdung hemrit kana hongdun ajok radatum kisung ke phona Aningkan bangason si pinengle thota tomon arve herai ke klo apor nangle lilo pirthenon apor botor bokan nangka chelar ahut pini men tomon arve ke thea hut herai ke klopen ajok ongdung ahem asar nung herai ke the ke klopen wak laplu lapen ke pangreng avo kove arong dewak arong arvo anta herai ke klo prithang anpinlu Non apor usomar loke charli admission apor chit lapen puhem asar no kaheng no ke matha ki sung ke pho lasi prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council nilip MSC Pubitro Rongpi Bukajan LSC Dr. Numol Momin Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atumaphan kisung ke pho atumaphan kerap ke pale dam vekji aphan kisung ke pho atum mekri meklang pen kachoning di pedopon La sonsi Dhoniram Ingtiarong Langtuk Hanse Arong Pungadong Wopong asar, Arlong pira sar tog bi arong, Pinkhat ingti arong, Joyram ingti arong, Longrum hanse arong penchenglo, Kado kabe don pharo isi sose ahem asar nung prithang anpinlo. Hemarlo anta, langbung saidilo. Perangke birtake tok apora hut anki, kirap ke paledam avipin langlapen, birtake tok ahut, aphay enpon bomlang. Porpai crazy, por herai ke klu, birtalang iglo, asi Nilitum District Disaster Management Authority, Silunjan Revenue Circle, Lot Mondal Pen, Nilitum la assessment upon the miss assessment fund, and Homri law, Dak Koilamati Havar Penangan Arong, Herai Keklu Pen, Ting Uka, Munit Pe Ripen Chenglok, Hem Hormu Horta, Penangan Henulo, Naso Fancy Nilitum and Homri law, Lapen Nilitum non. District Disaster Management Chairman DC alang lipan report ikpon nili lapen tirpal ba relief items mukhan tan nili tum nang pale ikpo prabjen nang pale fan bor ipo lapen compensation afanta nili tum than pon iglo compensation la chilongi government itu SDRF norms ateng pen asi partially damage si penangando fully damage pute ave asi nang homrilo non penangan tang lo assessment tang lo Nasi next compensation apanta prabjin penelitum bor ipik ko. The compensation. Thank you sir. Non
Itum adon tin stame thek damang lo ningwe kabohaji pan stame alang litum awek nasilan prabjin tong sekot pen ningwe apa nalang nang litum mahin pen. La nongwe masih nilitum tirpal mukha ba lapen relief item bang nang palik po. Nongwe yang bo. Nongwe jong ajo stame nilitum pitekang si damek po. So saya klaim po. Anke. Nongwe ajo stame nilitum pidet. Bori tikang po klaim tikang po. La non la hem khen utang adon tin ang macetang pon jima mantel la jitu la theka. Adon tin apa cetang ekpo. Adon tin la kahin an ke cetang ekpo. Tang de hala non nang tum kemet kethan pon hala so teng bote la rong asor dom bpc la de comment sai hoi ke thek pon nai la bang so phatak tham ni mas. E compensation bang ke la bang ke partially damage lo fully damage stame e longle pota bang nang bagi longle pota la pen bank passbook pen voter id aadhar card stame pen card stame si nang po la bang nilithan tekang igelo sorkari gangbura rong asar pension lok ada beneficiaries tum anda san tekang la bang chithek igeno si kanai tekang lo Tang tin ani tum non kahumriya teng pen don kwan bagli iklan. don 600-700 an ke non ko le lo 700. non dolang rong ngai le dolang ko la bajar la long same hem ret ke tha hem penang kan hok don do sila bajar la phana tum ko pc nai tum la bajar ko la mati bajar phana bang so phanak nai tum klaim pon jisa nilitum la sobota